Iyo, ganti dong. Itu nomor berapa sih? Nomor kedua. Enak. Tapi punya pertandingan satu. Aku bagus. Iya, free bagus, beta suka. Murah tapi inilah. Ada di Niko, Niko beli ya, Niko. Baru beli tadi. Dari tadi. Itu ini. Katanya tadi beli. Niko sih baru beli tadi. Mau tuh bosnya sepatu. Tahu, dia beli sepatu ini. Kage yang mana? Selama ini mana? Sini, kan baru mundur. Ada puasa mo. Forsa, forsa. Ada puasa mo, forsa, forsa. Mana atur napas? Ambil sisa, ambil sisa dulu. Hah? Apa lagi, apa? Kenapa? Kenapa? Lapar.